Ere biyang ti City Health Office na muna ket ada dagiti naganak nga saan na pay nga kayat ti mabakunan dagiti ubing dawon no agalumiim dati pa nagdudwana agad gudguti-guten ti City Health Office nga mapakunaan dagiti ubing a babae at 29 to 14 years old. Grade for female pupils in different schools, public and private. Sir, they are due for the second dose at a 6 months namin interval na for April and March and April kasi August and September DJ na bakunan nila sir. So nga tatag po namin nga ron ket DJ parent ato pala inti madimayat na agpabakuna ti anak na because siguro ket nagkaroon na ti traumatic experience during the COVID time na ano tili bakuna. Ngayon yung amin ket it's the prevention of cervical cancer and we have 8 na cases of cervical cancer iti Lawag City lang katay matitap tap nga kuan kaaduan ti cases and hopefully ket isungarod nga ti tararamidan ti Department of Health tapno no kumaawan ag sakit iti cervical cancer. Ano nga percent iti first dose tinabakunaan? 80 plus, 83% no jak bariro ti nabakunaan tayo for grade for female pupils private and public. Tata hopefully umadun to no kwa kasi no ada iti TDOH nga bakuna continuous lang tamin ti panagitan ni kadigidubing. Ken tinto target tayo ma'am ket it's not only grade 4 pupils but extend tayo iti 9 to 14 years old. Ano ti aramidin tayo mama kadag iti nga adang tapon ka sakit magutikot dagiti naganak mapapukunaan dagiti anak. Anti pon pa may amin ma'am ket hala no han may maala iso da iti eskwela ag community based kami ma'am idanon dagiti midwives iti community and usually they stay at the barangay hall na i-convince da so that mismo nga mang-convince kasi it's good nga may press presenter naman no digi cases tayo ti cervical cancer kasi DJ ti pang-kwami kanya nga encourage mi dapat agpabakuna. Ti paset ti interview tayo kani Miss Rowena Nicolas, ti head nurse manipod iti Lawag City Health Office.